Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV i nos ta kontinuá ku nos informenan di Kòrsou. Señor Etienne Eis di Fundashon Tur Ta Konta ta splika ku e atenshon één op één ta bon i importante. P'esei kada boluntario ta haña un alumno pa guia. Bon, e meta di Fundashon Tur Ta Konta ta pa yuda nos muchanan ku tin tiki difikultat ku e materia di rekenen, aritmétika i matemátika, pa asina drecha nan performance. Ta probá kaba mundialmente ku dos kos ta importante, sumamente importante pa desaroyo di e ser humano, ta ku e mester por lesa i komprondé lokual e ta lesa, anto e otro kos ta ku e mester por konta. Ta dos kos sumamente importante den desaroyo. Nos ta ripará ku ta dediká hopi tempu na idioma, lokual ta hopi bon, pero muchu tiki tempu ta wòrdu dediká na kontamentu. Anto ta p'esei a lanta un fundashon pa nos buska boluntarionan, mesun kos ku riba área di lesamentu, bo ta haña bo ku boluntarionan ku ta yuda muchanan ku tin tiki difikultat ku kontamentu, ku rekenen i aritmétika, pa asina nan por bai dilanti. E coaching aki, dus e boluntarionan aki nos ta buska nan, nan ta haña un training. Anto nan ta yuda guia e muchanan aki. Nan ta hasié den konsulta ku e skol ku e mucha ta bai. Pasobra nos no ta traha direktamente, ke mende nos nos ta un instansia ku direktamente wende por apliká pa bini na remarke pa e guia, sino nos ta traha ku diesinku skol. E skolnan aki ta apuntá e muchanan, sea di grupo seis, shete òf ocho, ta apuntá e muchanan ku tin mester èkstra yudansa ku e materia di rekenen, e materia di aritmétika i matemátika. Anto ora nos ta sòru pa tin un boluntario, un tutor nos ta yam'é, ku nos a duna un training pa yuda e mucha aki bai dilanti riba e área di rekenen en wiskunde. Pues ta esei nos ta p'esei nos ta buskando boluntario i ta p'esei via di bo programa nos ta sumamente kontento di por hasi un apelashon na tur esnan ku ta bezig ta wak pa pa apliká. P'esnan bo mester ta sinti bo konfortabel naturalmente ku e materia, bo mester ta gust'é. Bo mester ta gusta tambe anda ku mucha di grupo seis, shete ku ocho. Si e senan ta fit bo, por fabor apliká. Subi nos website òf via òf Google tur ta konta. Bo ta haña nos via di diferente plataforma. Bo lo bo haña nos website, anto via nos website lo bo por apliká pa bira tutor. Nos lo tuma kontakto ku bo, por duna bo un fecha pa training i despues tambe duna bo un mucha ku bo por guia durante di e aña eskolar. E guia ta tuma, kada tutor ta haña un mucha. Nos ta haña e kontakto personal i één op één ta sumamente importante. Kada tutor ta haña un mucha, anto e tin ku dediká un ora pa siman, por lo ménos un ora pa siman, Na e mucha aki, mi tin ku bisa ku den práktika nos ta mira e tutornan ta asina entusiasmá, nan ta dediká mas ku esun ora ei, pero lokual nos ta rekerí ta por lo ménos un ora pa siman. E ta tuma lugá despues di orario di skol, mayoria bia na skol mes, ke men di na skol ta kaba mitad di un, alrededor di un or e tutor ta bai skol, e mucha taya kaba, Nan ta bai sinta den un klas, anto e tutor ta duna e mucha aki e yudansa, e asistensia riba e materia di rekenen i wiskunde. Pero tambe huntu ku e dosente, huntu ku e mayornan por palabrá otro lugánan kaminda e tutor i e mucha ta topa, por ehemplo na biblioteka públiko, pero asta tambe e tutor por bai kas di e mucha, basta e sirkunstanshanan ta adekuá, pa duna e mucha e yudansa nesesario. Fundashon Tur Ta Konta tin shete aña di eksistensia i nan tambe a sinti efektonan di e pandemia. Señora Noraya Gottfried, koordinadó di proyekto Fundashon Tur Ta Konta ta amplia. Fundashon Tur Ta Konta e aña aki a hasi shete aña, anto nos ta hopi kontentu, e promé sinku añanan tabata un aña tabata sinku aña di kresementu, tabata sinku aña ku hopi tutor, hopi boluntario, nos a yuda hopi mucha, ta tin diferente aktividat tambe manera Kues Tur Ta Konta, simposio pa dosentenan. Manera nos sa, COVID e de laatste añanan, e 2 añanan ku a pasa aki, a dal tur hende masha duru, sigur skolnan, anto hendenan ku ta di edat avansá tambe, ku hopi bia ta esnan ku tabata apliká komo voluntario, pasobra nan tin mas tempu liber. Ke men den nos kaso e 2 añanan aki tabata 2 aña un poko stanká, anto hasta di nos mester nos para algun tutor pasobra nan disidí nan tin ku warda ratu, naturalmente, pa wak kon e situashon ta desaroyá. Awor aki den 2021 pa 2022 nos ta trahando trobe riba kresementu, nos ta hopi kontentu ku hopi ku e situashon ta di tal forma ku nos por fasilitá e tutoring atrobe na skolnan. Safe, naturalmente. Nos tin hopi aplikashon, dus skolnan ta pidiendo nos yudansa pa basta mucha, anto ke men p'esei awor nos mas ku nunka nos ta bai tin mester hopi, hopi, hopi voluntario. E amor ku hende mester tin pa por sòru pa mira un mucha desaroyá, mira un mucha sinti su mes kada bes mas sigur di su mes, esei ta loke nos ta pidi. Bo tin, bo ta sinti ku bo por yuda un mucha dor di dun'é un atenshon ei des un ora èkstra ei pa dia òf pa siman, mi ke men. Join nos, join nos, anto durante di e temporada ku bo ta bezig, nos ta duna bo mas informashon tokante di e método nobo. E método nobo, mi sa ku tur mayor, mi ta kere tur mayor mester a ripará ku e sistema di kiko nan ta pidi di e alumno na Skol di Fundeshi ta otro for di loke nos a kustumá kuné. Anto e kalkulashon no ta diferente, pero kon bo ta hasié ta e kos ku a kambia. Ke men join nos, anto nos lo yuda tantu abo komo tutor komprondé esaki mas mihó pa bo por yuda e alumnonan mas mihó tambe. Anto tambe despues nos tin e seshonnan pa mayor, pa e dosentenan. Ke men ta pidi join, join, join. Resientemente a sali na kla ku Kòrsou a haña únikamente 76 mion di mas ku 12 mion ku a pidi. Parlamentario pa PAR, Quincy Girigorie, tin hopi pregunta rondó di esaki i ta haña ku ta un falta di rèspèt di parti di gobièrnu di no a sali i papia kla. Bon, nos a tuma nota via un komunikado di prensa ku Kòrsou 76 mion di 203 mion ku nos a pidi. I mi no sa si mi tin konkluí ku ta nos a indeka onvoldoende pa nos kumplimentu ku e eksigensianan di landenpakket òf kon ta realidat. Mi tin ku bisa ku mi ta anda trobe un bia mas un falta di rèspèt pa funshonamentu di parlamento di Kòrsou. I frakshon di PAR no ta haña ta korekto e forma ku minister presidente ta atendiendo ku e tema aki. Atrobe, ta tin temanan asina importante manera kon ta atendé ku schommelfonds, manera kon ta bai atendé ku gastonan den sektor médiko, ku te awe parlamento di Kòrsou no sa kiko gobièrnu di Kòrsou a akordá ku Hulanda riba e temanan aki. Un falta di rèspèt kompleto. Frakshon di PAR no tin intenshon di sinta warda riba un karta mas di señor Knops kaminda e si ta importante pa informá su parlamento. Pero frakshon di PAR ta pidi awe durante di un reunion públiko pa atendé ku e tema aki kon gobièrnu di Kòrsou ta atendiendo ku e sosten di likides i kiko ta e palabrashonnan ku a sera ku Hulanda den kuadro di uitvoeringsagenda. E ta un falta di rèspèt, mi ta keda ripití un bia mas, mi no tin ningun intenshon di bai sinta buska uitvoeringsrapportage pa mi tene kuenta ku mi gobièrnu ta hasiendo ku maneho di mi pais. Atrobe, ta gobièrnu su tarea di informá parlamento riba e tema aki i mi no por komprendé sinseramente kon tin miembro di parlamento a drumi na soño i aseptá e maltrato di gobièrnu aki. Ta temanan ku ta afektá mi futuro, futuro di bo yunan, futuro di komunidat aki. Kon nos ta atendé ku schommelfonds, kon nos ta atendé ku gastonan den sektor médiko. Gobièrnu di Hulanda a ninga duna segun mi 20 i piko mion pa drechamentu di kayanan. Kon nos ta ban hasi ku e tema aki den fin di aña aki? I gobièrnu no ta haña ni un klase di balor ni importansia di informá parlamento riba e temanan aki i nos a pidi reunion públiko informando i invitando promé minister pa bin duna kuenta i rason na parlamento i na komunidat di Kòrsou kompleto kon ta atendiendo ku e tema aki. Kon ta hasi yena e buraku di e resto ku falta tambe ta un pregunta. Señor Girigorie ta sigui bisa. No, no a sali na kla kiko ta e eksigensianan ku mester a kumpli kuné. No a sali na kla kon ta kumpli ku e eksigensianan aki. Mi mester bai para lesa e. agenda, genoteerde agenda di Rijksministerraad di reunion último, ku ta bisa un frase masha kòrtiku ku a bai di akuerdo pa duna Kòrsou esei aki, kiko a palabrá, kiko a akordá, niun hende no sa. Anto atrobe e sekreto aki lo wòrdu desvelá dia señor Knops haña ta bon pa informá su propio parlamento. Pero nos parla komo miembro di parlamento di Kòrsou nos no tin e balor di nos prome minister pa e si informá nos kita e temanan ku el a akordá ku gobièrnu hulandes. Un bia mas un falta di rèspèt i frakshon di par no tin sinta warda riba e momento aki pasobra mi tin ku tuma nota ku despues di tres di sèptèmber niun momento so minister president no haña niun importansia di informá parlamento. Dus mi por maginá mi ku e momento aki si e ta importante pa informá Ni Parlamento ni komunidat di Kòrsou riba e tema aki tampoko. No ta promé biaha ku gobièrnu ta skonde, señor Girigori ta terminá bisando. Sí, un gobièrnu ku a bisa ku nan ta transparente, nan ta goberná ku pueblo, pa pueblo, i ta hasiendo todo lo kontrario, ta skondiendo informashon sumamente importante pa komunidat. Mi tin ku tuma nota ku minister di Finansa tambe a saka un rekuento di kon el a atendé ku e problema di likides. Ta zona masha bunita, ta zona un atendementu masha bunita ku sifra, pero si un bai analisá mas profundo, Kiko esaki ta nifiká pa komunidat di Kòrsou su funshonamentu te ku fin di añanan aki? Nos a ripará ku a wòrdu duna un voorschot. Na CMC por ehèmpel, CMC a pidi un kantidat di fondo, a duna un voorschot. Esaki ta un solushon duradero pa e problema di kuido selektivo na òf elektivo na CMC. Atrobe, niun hende no ta informando komunidat di Kòrsou i yega momentu si pa ta kla i hunga karta kla ku Parlamento i komunidat di Kòrsou kompleto. E luna ku a pasa, òktober, tabata luna di Sinta Ros, luna den kua ta duna atenshon mundialmente na kanser na pechu. Angeline de Ron di Fundashon Sinta Ros Kòrsou ta konta kon e luna a kana. E tabata, nos tabata druk, nos tabata bende hopi artíkulonan, t-shirtnan, e ta un luna baya. Ferfelu pa bisa pasobra e ta bo tin di haber ku hende malu eh, pero e ta otro luna ku hopi akohida, hopi hende a para ketu, hopi hende a bisti djabièrnè nan t-shirt ros, awor i mas bo a mira poko potretnan masha cute mes di kompanianan diferente tente di ros. E intenshon ta pa nos ta solidario den e lucha aki, pa sa ku bo no ta bo so efo, Pa sa ku tin un un instituto, nos laga nos bisa akinan na Fundashon Sidaros, nos ta ei pa yuda bo, nos ta ei pa sostené bo, nos ta bende t-shirt pa nos por eksistí, pa nos por paga nos gastunan, hasi nos organisá nos workshopsnan, nos charlanan, nos dianan di informashon. Dus mi ta hopi kontentu ku e akohida di Kòrsou kompletu ku a koperá ku su granito, sea den e buzon, sea bin kinan bin kumpra un t-shirt, hopi hende bin wak kon e lugá ta sita eruit, bosnan tambe, kada un hende ku a tira un florin, bo ke bin wak unda bo florin a bai, bo ta mas ku wèlkòm serka nos akinan na Gosiweg 653. Mas aleu De Ron ta kòrda tur hende ku nan ta mas ku bon bini serka nan. Ya, nos a purba tene semper i kuando ku e reglanan pa ku e covid, pasobra serka nos bo mesa nos hendenan ta vulnerabel, Nos ta un poko mas delikado pa ku e covid, dus nos tin pa ègt tene kuenta ku mondkapje, ku distansia, ku laba man ku konstantemente nos ta spray aki den ku e Lysol pa bo tene bo tòg e bakterianan un tiki leu. Pero e ta bai el a bai hopi bon, e ta bayendo bon ainda, e luna akinan tambe nos tin otro un, eigenlijk nos aña ta di òktober pa òktober. Dus nos ta kuminsá e siman aki ku nos aña. Anto awor aki nos ta para ketu ratu paso e persentahe a subi. Dus en bes di un riba ocho hende muhé ta bira malu, e aña aki òf el a kambia bira un riba shete. Dus tin algu ta pasando ku e muhé ta birando mas malu. Nos tin pa buska drechi, hasi òndersuknan kiko ta pasando den e komementu, den bebementu òf den e lifestyle. Nos un sa tin hopi kos mi ta kere tin aspekto, pero nos tin pa buska drechi pasobra e si e keda subi asini, uniko kos ku eigentlik no ta subiendo ta e range di di e mortalidat, pero e hendenan ta e hende muhernan ta birando mas malu si. Anto e edat tambe ta bahando. Nos tin kliente 27 aña, 30 aña, dus e ta e ta un tiki alarmante. Pa tur e bunita ku nos ta hasi, ros, kontentu, Bo sa e alegria ku tin rondó tur kos, e pas, trankilidat akinan, pero tòg nos tin pa para ketu ratu na ki ta pasando ku hende ta bira malu. I ku e informe aki nos a konkluí nos informenan di Kòrsou. Laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, nos notisianan di Boneiru. Keda ku nos.